Khumulwng aswk tong kwchang berwi manglak. Manglak, manglak. O takhuk khwnadi, Khumulwng aswk tong kwchang berwi bagwi dole dole phaibai de. O takhuk khwnadi, Khumulwng aswk tong kwchang berwi bagwi. Satokti putorni yakni katina bagwi dole dole. Khumulwng amchai oshanti sristi khainai bondo ma khainai. Ma khainai, ma khainai. Khumulwng amchai oshanti khlai manglak. Manglak, manglak. Khumulwng amchai oshanti khlai manglak. Manglak, manglak. Khumulwng amchai tong Bwrwi choba cholinai. Cholinai, cholinai. Tong kwchang ma mwthangnai. Tong kwchang no boyar ma sitornai. Ma sitornai, ma sitornai. BJP ni bumung no gunda mafia thangna bondo ma khainai. Ma khainai, ma khainai. Manglak. Manglak, manglak. Khumulwng amchai gunda mafia choli manglak. Manglak, manglak. Sikok hai khe horo ongkhormani bondo ma khainai. Ma khainai, ma khainai. Sikok hai khe horo ongkhormani bondo ma khainai. Tong kwchang manarnai. Khumulwng amchai tong kwchang manarnai. Bubagra ayuk lokthung. Bubagra ayuk lokthung. BJP ni gunda mafia hai, hai, hai. Kasona bondo ma khainai. Ma khainai, ma khainai. Bwrwi choba cholinai. Cholinai, cholinai. Bwrwi choba cholinai. Cholinai, cholinai. Gunda raj hai, hai. Hai, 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 hai. Gunda mafia hai, hai. Hai, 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 hai. Gunda mafia hai, hai. Hai, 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 hai. Khumulwng Tipra Motha bai BJP flag chirmani bondo ma khainai. Ma khainai, ma khainai. BJP bai halok tong sipa khlaimani BJP ni borok no BJP flag chirmani bondo ma khainai. Ma khainai, ma khainai. Bwrwi choba cholinai. Jaga jaga ba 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 tini phalwi rang khamani bondo ma khainai. Ma khainai, ma khainai. O takhuk khwnadi, BJP ni kormi rok BJP bumung phalwi jaga jaga rang khamani bondo ma khainai. Ma khainai, ma khainai. Bwrwi choba cholinai. Cholinai, cholinai. Bwrwi choba cholinai. Cholinai, cholinai. Ani o tong kwchang manarnai. Hai, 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 hai. BJP mafia hai, hai. Hai, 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 hai. Gunda raj choliye. Choliye, choliye. BJP ni hai gunda raj choliye. Choliye, choliye. BJP ni hai gunda raj. Tini haini hai chwng Dukmali hatio Tipra Mothani wngwi chwng oro peace hai khe tong kwchangni rally khlainani thang tongo. Tamni bagwi o rally hinkhe o Khumulwng hai khe chwng Takarjala, Pekuajala o area o je khoroknwi khoroktham mafia rok sikok hai khe, dagai hai khe jaluk sokha. Obono kasunani bagwino sawi bo case rwui police rok kuno arrest khaiya. Oboni bagwino chwng public rok phino obo sai man rwnani naio je area o borok oshanti khaijak. Salo hwnkhe thuo, chuak nwngo, drugs chao, horo hwnkhe buini nok nogo thangwi borok samung hamya khai. Nukha chwng haino, bwskango chwng oro IGGL ni samung khlai tini, aro buwi tai buini o je minor jeta chini wngkha ATM khlai tongma, aro bo thangwi borok 30,000 rang ma rohormani. Abo bai simi paiya, Ratanpuro thangwi dui dui bar, chini party office kwcham tongmani, abo kuno use khaijak, abono poito borok swbai walaijak kaisa rok sanmani. Tai Maharaj phainani swkang, salsa swkang, jara flag khaimani, aro flag chirimani. Obo hai kheno chini o Khumulwngo bo, obo BJP bai Tipra Mothano walai rwna bagwi chwng tini oro bo khnakha, chwng oro police rok bisingtwi khnakha. Oro bo BJP ni je miyani mukhyamantri phaimani, mukhyamantri ni oro je banner festoon jeta rijak tongmani abo swbaiwi kwlang thangkha, abo Tipra Mothano blame khainani bagwino obo khe chal chole. Boni bagwino ang sana muchungmani, o mukhyamantri Khumulwng area phaikha khe abo boda dagi na borok da bomtwi khlai abo saimaya nukha chwng. Oro tei chwng IGGL ni samung khaina thang tini thaini bum phatiri kwlangjak kha. Aro no officer rok phone khai chwng horni 11:30, 12ta omo hai phone khai chwng jano kha. Omo hai kimang jodi continue area tongkha hwnkhe obo ek kothai chini borok rok dera lainai kha. Oboni bagwi chwng sana muchungmani area o tong kwchang narwknani bagwi obo chwng political khainai chini bagwi simi daiya. Oro area tongnai joto borokni dai tongnai. Boni bagwino tong kwchang tongnani hai khe chwng obo hai borok hamya tongnai rokno kasunani para area rogo kasunani abono chwng jotono chaitoknani tinini tong kwchang rally ni bagwino tini obo chwng o jaga o rally khlainani thang. Hambai. Jotono chini media rokno kha kaham yapharo. Tini actually chini Khumulwng, o Khumulwng amchaio ba bazar ni hoite chwng kaisa peaceful rally khai tongo. Chini peaceful rally omono meaning chini amchaini joto lukurokno chwng oro, chini oro kwbangma tam hwnai bono samung sitra khainai rok. Haiya khe o amchaino tini je peaceful tongmani, obono violence khaina bai ekta chesta choli tongo. Aboni bagwi chwng amchaini lukurokno jotono sana muchungo ba chwng bono koina muchungo ba chwng bai basa dola dola phainani bagwi chini o Khumulwng amchai ba Takarjala area Mo peaceful tongnani bagwino chwng tini omo chini je rally, peaceful rally. Haiya khe jara tini oro themrang hinwi mano chwng, kwbangma political influences je themrang rok tini hai dino Khumulwng amchaino kwbangma somoi chini flag, banner, festoon omo hai rok chirjagwi tongo. Hwnkhe amoni bagwino chwng obono chini area no chwng Khumulwng no chwng busulwng khaina muchungya. Khumulwng, Khumulwng chwng tona muchungo. Aro bai chini peaceful rally tini o chwng oro khainai. Tei oro phai manjak phaikha chini Honorable MDC tongo, borom gwnang Ganesh Debbarma. Tai ex CEM tongo, borom gwnang chini ata okra Buddha Debbarma. Tai chini kwcham EM tongo, chini okra Chandrodoi Rupini. Tai joto chini sikla rok tongphai o jaga o, tei chini zonal chairman, sub zonal chairman, tai joto vice chairman rok. Actually, chwng chini sana muchung kha mo se. मैं एक बात बोलना चाहता हूँ, जब जब बाहर का एक बड़ा लीडर आते हैं, जब जब बाहर का बड़ा लीडर आते हैं, तब तब ये खुमलुंग में कुछ ना कुछ इंसिडेंट होता है। कुछ ना कुछ मतलब क्या होता है, कोई flex banner, festoon, ये तोड़फोड़ किया जाता है, पार्टी ऑफिस को तोड़फोड़ किया जाता है। और जो लास्ट टाइम में यहाँ पे एक बड़ा लीडर आया था, तब भी ये हमारा ताकाजोला का अंदर में एक आईजीडीएल में एक बॉम्बिंग किया गया। तो उसका पहले, एक दिन का पहले भी अपना जो ताकाजोला में एक बड़ा लीडर आया था, त्रिपुरा का एक बड़ा लीडर आया था, एक पार्टी का प्रेसिडेंट आया था, उसमें भी एक दिन पहले तिपरा मोथा का जो घरुआ एक सभा होता है, सभा में उन लोग बॉम्बिंग किया है। तो जब जब बाहर का लीडर आते हैं, तब तब ये इंसिडेंट होता है। तो मैं अपील करना चाहता हूँ लोगों को, ये बाहर का लोग तो आएगा जाएगा, लेकिन हमारा जो लोकल है, लोकेलिटी है, हम तो एक दूसरा का यहाँ पे रहना पड़ेगा हमको। तो मैं अपील करना चाहता हूँ, जो यहाँ का लोकल है, ये हमको समझना चाहिए। बाहर का लोग आके हमको जो भी बोले, हम उसमें पड़ना नहीं चाहिए। लोकल में हम पीसफुल रखना चाहता हूँ। एरिया का एमएलए होने के नाते मैं यही अपील करना चाहता हूँ, अपना एरिया में, ये ताकाजोला कॉन्स्टिट्यूएंसी में कम से कम ये हम पीसफुल रखना चाहता हूँ। और लोगों को ये मेरा ये मैसेज यही रहेगा, हम दूसरा का बात सुन के, दूसरा का इंस्टिगेशन मिलके कोई किसी का मारना, कोई किसी का फ्लैग, वो तोड़फोड़ करना, पार्टी ऑफिस तोड़फोड़ करना, ये जुर्म है, ये जुर्म है, ये कानूनी उसमें भी कार्रवाई होगा। और मैं जो जो मिसक्रिएंट है यहाँ पे, जो हर दिन वो लोग रात में घूम के ये एरिया में एक अशांति फैलना चाहता हूँ, और उन लोगों को भी हम पुलिस के साथ बात हुआ और उस लोग को जल्दी जल्दी उसको पकड़ के वो जो एक्शन है, उसका जो कानूनी कार्रवाई, कानूनी जो उसको जो कार्रवाई होना चाहिए और उसको पनिशमेंट जो देना है, उसको देना चाहिए बोल के हम आज यहाँ पे खुमुलुंग में एक पीसफुल रैली हम ऑर्गेनाइज कर रहे हैं। Yang chwngni Sachlang hati, oro chwng move khaiwi ayang Kulimura chwng thangnai. Chini obono chini naimung obono naidi, chwng srai srai sai tongo, chwng Tipra Motha rok chini bubagra netritwe chwng peaceful na, peaceful nainai rok. Ar Khumulwng, o Khumulwng o Takarjala o san thangkha hwnkhe Tipra Motha oro 90%, tai 10% obo borok rok tini osanti khainani bagwi chesta khai tongo. Obono chwng kunino local basi hisabwi chwng omo khainani diya. Ar nono ang tei sakha je jephuru phatarni kotor leader rok phaio, o Khumulwng kuch na kuch, mane kun na kun incident wngkha se. O dui din swkang bum khitarjak kha, amoni swkang khitarjak kha, amoni swkang norok joto khna khna ek sapta swkang pura dagai thaisi. Ekta political influences je cadre, chwng sai se saiman tongo borok cadre ekta party ni banner o samung khai tongo, chwng police no ekdom pura information soho rijak, kintu police tini sa jora kunu action kwrwi, kunu action kwrwi. Bomoni against o tini chwng oro area o santi tongnani bagwi appeal khaio, lukurokno jotono chini o peaceful o lukurok jotono support khai tong ebong dole dole pale khai chwng omono chwng ma kasulainai. Hambai.